Kira ini tak lagi milikmu, namun di dalam hati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama saya di Inki Channel ya. Terima kasih buat kalian semua yang telah mengunjungi video saya. Ya, di video kali ini saya akan kasih tahu bagaimana merubah suara kalian menjadi suara seperti artis, oke? Oke, terima kasih buat kalian semua yang telah subscribe di channel ini, dan yang belum silahkan subscribe terlebih dahulu ya teman-teman. Oke, seperti apa tutorialnya cara mengubah suara kalian bisa menjadi suara seperti artis? Langsung saja kita masuk ke tutorialnya. Oke, kita masuk ke bagian konsep ya teman-teman. Di konsep ini setelah kalian nyanyi ya teman-teman ya. Setelah kalian nyanyi, lalu kalian tuh mau bikin atau mau rubah suara kalian, itu kalian nyanyi di Star Maker, lalu disimpan di konsep, lalu kalian akan muncul tampilan seperti ini. Oke, langsung saja kita contohkan seperti apa suara saya kalau sudah menggunakan efek yang ini. Kita langsung saja simak baik-baik ya. Oke, yang pertama, ini suara saya yang tanpa efek. Kita dengarkan sedikit saja ya. Jauh di dasar jiwaku, engkau masih kekasihku. Oke, itu suara saya yang tanpa efek. Sekarang kita pakai efek ya teman-teman. Seperti apa perubahannya? Oke, langsung kalian saja pilih yang ada tulisan efek yang di bawah ya. Yang ini kalian klik saja. Di sini tidak ada efek sama sekali ya. Lalu equalizer sebelah kanan, zoom tidak ada sama sekali, dan volume tinggi ya. Tak bisa. Oke, saya akan menggunakan ini contoh saja ya. Ini efeknya saya memakai kostum ya. Perbandingannya 50/50. Nah, sekarang saya akan kasih di sini 60, yang ukuran gemanya 60, dan ukuran ruangannya 70 ya teman-teman. Oke, langsung saja kita checklist, dan equalizernya saya kasih ke pop ya teman-teman. Di sini kita ke pop. Oke, kita ke pop, lalu kita musiknya ntar dulu. Salam kenal ya. Jauh di dasar jiwaku, engkau masih kekasihku. Kalian bisa dengar suaraku. Tak bisa ku tahan laju angin untuk semua kenangan yang berlalu. Oke, kita akan kasihnya sambil jalan ya teman-teman, biar kalian bisa tahu mana yang asli suara saya atau yang pakai efek. Kita mundurinkan dulu di sini. Nah, sekarang kita play. Tak bisa ku tahan laju angin untuk Ini tanpa semua efek teman-teman. kenangan yang berlalu. Sekarang saya naikkan pakai efek yang kostum. Thank you. Berobek hati, Lalu checklist. oh, meski raga. Kalian bisa dengar, dan volumenya antara 80, imbang aja ya. Saya kasihnya imbang, kalau teman-teman terserah. Kenangan yang berlalu hembuskan sepi. Thank you. Berobek hati. Nah, kalian bisa dengar itu. Oke, sekarang saya contohkan lagi yang tidak pakai efek. Non efek, equalizer non efek. Oke, langsung. Oh, meski raga ini tak lagi milikmu, namun di dalam hati sungguh engkau hidup. Nah, sekarang pakai efek.
equalizernya pakai yang kostum. Oke. Efeknya maksudnya, mohon maaf. Dan equalizernya pakai yang pop. Oke. Dan volume segini. Tak sampai kapan, meski raga ini tak lagi milikku, namun di dalam hatiku sungguh. Oke, kalian bisa tahu, kalian bisa dengar. Nah, itulah videonya ya. Seperti apa cara-caranya, inilah cara-caranya ya kalian. Masih banyak lagi kalian mau bikin efek apa lagi, kalian mau bikin equalizernya apa lagi, terserah kalian mau pakai, ada selera kalian seperti apa. Oke, mungkin sampai sini dulu ya teman-teman. Mudah-mudahan kalian suka, mudah-mudahan kalian bisa mencobanya. Dan jika kalian suka dengan video ini, jangan lupa subscribe, like, dan komen juga yang menurut kalian seperti apa. Oke, untuk itu wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.